patendi koostamise valdkonnas on reaalsus , kus need , kes mõtlevad teatud ideele ja avaldavad selle siis , ei saa hüvitist ja see tähendab siis , kui ja kui idee saab edukaks tooteks . nagu teada , on need , kes saavad kogu hüvitise ja krediidi samad inimesed , kes selle idee varastasid ja arendasid , esitades samal ajal idee oma algse ideena . nii-öelda see põhjustab muidugi ebaõiglust neile , kes selle idee välja tulid kutsun üles looma ettevõtte , mis töötab välja süsteemi nimega Esimeste õigus . süsteem , mille eesmärk on leida esimene inimene või esimene rühm inimesi , kes mõtlesid ideele , kui ja millal sellest sai edukas toode ja töötada nende inimeste õiguste ammendamise nimel , kellelt idee varastati , et nad saaksid selle eest korralikku tulu . panen tähele , et üks , ma ei ole professionaalne patendi redigeerimise valdkonnas , kaks , see on ainult esialgne idee , millele ma mõtlesin . kolm , olen inimene , kes elab väga madala sissetulekuga Riikliku Kindlustusinstituudi puudetoetus ja ma ei saa investeerida raha sellise tarkvara või süsteemi väljatöötamisse . neli , olen inimene , kes elab väga madala sissetulekuga Riikliku Kindlustusinstituudi puudetoetus . seetõttu ei saa ma sellise süsteemi väljatöötamisse vahendeid investeerida .